Selamat datang di Bitcoin. Go, go, go. Goceng. Nah, sekarang torang pe konten Bitcoin ini sebenarnya seruput dulu baru goceng, Seruput dulu, cuma nggak apa-apa lah. Oke, oke, oke. Ya. Kita masih ngopi nih, guys, ya. Jadi ini sekali lagi torang ya bikin konten sekarang, so lebih spesifik, pakai bahasa Manado lagi. Buat orang yang suka nonton. Kalau ndak suka nonton, tidak suka, skip. Nggak usah. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, buat orang-orang yang ndak percaya akan apa yang torang beking, skip le. Iya, torang ndak beking for money. Yang ketiga adalah private community, tidak ada bentuk pendaftaran apapun. So nda ada sama sekali. Di WA admin, WA admin kemarin saya tunjuk banyak sekali yang bahas. Iya, baca. Ini kok gara-gara FOMO. FOMO Bitcoin so terbang ke 75 ribu. Semua FOMO, min, man, min, man, min semua. Gimana cara daftar? Betul, ndak percaya. Saya timbul, pas editor saya timbul, dia pe capture ini. Aduh. Gimana cara beli? Nah, buat ngoni yang FOMO-FOMO begitu, begini. Memang ada titik dunia akan mau kiamat. Ngoni mau, kiapa, kiapa tiba-tiba Dajjal bangkit, nah, tuh gitu. So mo kiamat baru cari, baru cari apa ya kalau so mo kiamat? Sudah, ndak usah, ngoni terima jo ngoni pe keadaan, eh. Jadi, intinya private community tidak akan ada. Oke, supaya ngoni ndak ada alasan le mo serang pa torang bajual. Betul. Ndak ada, so ndak ada. Oke, ndak ada. Kalaupun ada orang mau babli pa torang, cuma tu modul yang, ya, menurut kita modul normal-normal saja lah. Iya, begitu ya, normal saja. Dan mungkin private community akan ada mar ta kase free. Mungkin ya, mungkin. Oke, tapi tunggu, nanti lihat ta pe mood. Cuma kalau free pun dorang ndak ja niat, mar bagaimana le ya? Itu susah kok. Itu susahnya seperti itu sih orang Indonesia. Bayar susah, free juga. Tapi intinya akan free dan yang ada sekarang akan tetap seperti komitmen kita pribadi, yaitu akan mengajar sampai bulan Juni 2025 karena dorang itu mendaftar 1 tahun. Iya. Juni 2024. Dari, betul. Jadi tetap berjalan seperti pada umumnya. Oke. Ya, oke. Torang akan lanjut dengan torang pe konten, yaitu 250 ribu menjadi 250 juta. Yang kebanyakan orang tidak percaya, tapi ndak apa-apa, itu ngoni pe hak. Betul. Cuma satu hal yang torang mau garis bawahi ya, karena ini so pernah jadi polemik. Yaitu begini, pertama, torang ndak pernah bilang itu akan terjadi dalam kurun waktu berapa lama. Iya, ndak pernah babilang kalau ini mau jadi berapa lama, betul seperti kata Bung. Ndak mungkin tiba-tiba satu malam jadi. Oh, nyanda. Gitu. Nyanda. Torang berbeda dengan ada yang cuma bapost satu video, kong babilang 250 ribu menjadi 250 juta, kong babilang dalam hanya waktu 24 jam. Nah, itu kalau misalnya ngoni mau lihat di mana-mana, semua rata-rata begitu, Bung. Iya, ndak pernah ya, ndak pernah ada. Tapi nilai yang kita taruh dalam 250 ribu artinya uang kacili, ngoni lipa plang-plang. Iya. Sampai menuju ke situ. Kecil itu no, relatif ya, menurut ngoni kecil atau besar ya. Relatif. Tergantung dari ngoni pe diri. Ada yang kata 250 ribu itu besar. Besar. Ada yang 250 ribu itu bukan doi for dia. Ya itu. Jadi intinya adalah kalau karena so bingung angka berapa, kita patok di 250. Betul. Kenapa kalau misalnya ngoni pakai Binance, ini contoh ya, kita ndak anjurkan ngoni pakai Binance. Ya. Cuma contoh saja. Tapi kalau di Binance itu minimal deposit 250 ribu. Kalau ngoni di Bitget itu 60 ribu kalau ndak salah. Ya. Ya. Tapi ini contoh, kita nya rekom ya untuk pakai tu exchange-exchange tadi, ini cuma contoh. Gitu. Karena harus ada media praktek, jang sebentar tu exchange itu ada masalah, ngoni polisikan le pa kita. Oh, Jili ini kasih rekom-rekom. Promosi, promosi. Oh, mau jadi Indra Kenz, Indra Kenz kita ini masuk penjara karena promosi exchange luar gitu. Nyanda. Ya, ya. Cuma contoh. Oke, sekali lagi. Nah, jadi ini doi 250 ribu ini torang lia, torang pe posisi-posisi yang so pernah torang pasang. Gitu. Betul. Oke, yang paling pertama itu tentunya semua itu torang pe posisi tidak ada yang kena. Karena torang da balimit, eh, tiba-tiba nya riki apa so turung. Betul. Memang ada naik karena Bitcoin kemarin ada naik. Ya. Cuma nya riki hit pa torang pe titik. Karena so jatung jauh sekali baru. Iya, jatung jauh sekali. Nah, torang langsung lihat. Oke, torang buka yang pertama ini Eigen dulu, Bung. Mana dia? Ah, itu karo dia. Eh, kiapa hamster, Bung? Oh, iya, salah, Eigen, salah. Eigen, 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 Eigen. Eigen. Dia pe nama rupa nama-nama Belanda dang gitu. Eigen. Nah, ini kok kita cuma ada se marking, tapi sebenarnya bukan di sini posisi. Torang kemarin itu torang balimit di area ini. Betul. Itu mar dia tinggal ngoni jo bauni di konten sebelumnya. Iya, bauni jo sebelumnya. Apa? Dia di area ini torang balimit, tapi ndak sampe dia. Dan so jatung. Memang da nae kemarin, tapi nda jatung no ini tuh. Iya, nda riki kena tong pe titik limit yang ada di area ini. Begitu. Nah, sekarang torang akan balimit lagi. Cuma kalau dari kita berpikir untuk momentum ini torang bisa market price. Oke. Nah, bisa market price karena depe posisi sekarang ini masih, kalau kita prediksikan dengan harga sekarang, dia masih akan jatuh ke harga ini. Ya. Nah, oke. Gitu. Jadi torang ambil posisi untuk market price ini, ya. Market price saja. Eigen di harga sekian. Nah, ingat ya. Kita mau market price dulu ya, Bung, ya. Oh iya. Oke, sip. Wale Market Price jadi. Nah, ini mau order dulu atau mau bajelaskan dulu? Langsung bajelaskan sambil kita ba market price. Di dalam tong pe private community da jelaskan kiapa pilih Eigen, kiapa pilih koin-koin yang aneh-aneh to. Ya, betul. Sementara waktu depe Eigen pe harga masih tinggi-tinggi begini, ada tu komunitas sebelah malah bikin depe PDF tentang Eigen itu mo nae. Ya. Ada tong pe anggota private community bilang itu mo adu mekanik ini. Sapa pe apa lebe bagus to? Nggak masalah, itu kan depe argumentasi, cuma bagi torang nggak akan bertahan itu. Nah, dengan adanya ni Bitcoin ada terbang tinggi, ada naik. Ku kan terbang dikarenakan pemilihan US election di awan. Beda server, dorang yang mangarti itu lagu. Oh, beda, beda. Oh ya, cuma for yang mangarti jo no. Sama yang tu bikin konten bahasa Manado ini, mana ada samua mangarti bahasa Manado. Tuh. Tunggu, Bung. Sebelum itu, torang mo market price, cuma depe stop loss dulu tong ator, Bung. Iyo, jadi kalau dari kita sih, ini tentunya ngoni musti entry dengan sesuatu ngoni pe margin yang aman ya. Ya. Gitu. Ya, torang kan pakai leverage tapi dengan margin aman. Nah, kalau misalnya torang pe posisi itu da ta-take kemarin, itu torang da ta-take, itu ini suara apa ini? Ah, suara apa ini? Doi 250 ribu menjadi 250 juta, possible sekali. Kalau misalnya ngoni dapat depe momentum turun, to, kong ngoni leverage sandar. Jangankan jadi 250 juta itu, itu jadi 2 juta 500 dalam hitungan detik, ngana so pernah lia to? Iya, sudah. Tapi 250 ribu jadi 1 juta lebe dalam waktunya sampai 1 jam. Betul. Gitu. Tapi itu kan very high risk trading. Nah, bagaimana supaya dia low risk? Nah, itu depe teknik seperti ini. Nah, depe cara. Akhirnya kita simpulkan untuk trading futures itu gampang sekali sebenarnya. Oke. Kalau tahu depe cara. Tapi sekali lagi bukan bikin ngoni capat kaya. Ya. Tapi ngoni musti tahu depe momentum. Nah, ini Eigen ya. Oke. Eigen ini torang entry dengan titik TP, titik TP di paling bottom ya, Bung. 2483. Karena kita berpikir sini ada strong resistance sini. Dia bisa mantul ke sini dia. Oke. Kita nintau dia mau naik ulang atau bagaimana, setidaknya torang so ba TP dulu. Nah, kalau untuk depe stop loss, Bung? Nah, kalau stop loss sih, kalau dari pa kita lihat jo ngoni pe margin. Makanya kalau ngoni pe margin tipis, ngoni pe margin tipis, ngoni pe leverage tipis, nggak usah pakai stop loss. Oke. Ayo, nggak usah pakai stop loss atau ngoni mau stop loss di area strong resistance sebelumnya. Misalnya area ini toh strong resistance. Oke. Atau di area ini strong resistance, toh. Atau area ini napa strong resistance. Itu ngoni mau stop loss. Tapi kalau misalnya ngoni pakai, ha, ngoni pakai teknik, ngoni isolated margin, ngoni pasang leverage, ngoni pe margin yang ngoni input itu tipis, ya. Itu input tipis, misalnya ngoni input hanya 5% misalnya. Ngoni pasang stop loss, dia akan ta-cut sendiri. Margin call, tapi hanya di batasan margin. Nah, ini cuma banyak orang tahu ini. I see, paham, banyak orang tahu ini. Jadi, Bang Jil, kita boleh margin call abis doi. Biongo itu depe nama. Eh, jangan tuh, jangan dia bilang biongo. Semuanya Timothy ini. Timothy, jangan, jangan, jangan. Iya toh? Karena ngoni sandar ngoni pe margin tuh 100%. Iya. Kalau ngoni pe leverage itu ngoni tuh taruh misalnya 5% atau 3%. Kong isolated. Isolated. Abis itu ngoni pe leverage ngoni kasih tinggi. Ya. Berarti ada momentum itu pada saat ngoni kena di titik hit tertentu, ngoni sama nih kena stop loss karena tuh posisi kena margin call. Iya. Tatutup sendiri, tapi bukan abis doi. Yang ngoni resikokan, misalnya ngoni resikokan itu 5% itu misalnya cuma 10 dolar. Betul. Misalnya ngoni resikokan itu 5% itu cuma 10 dolar. Dari 10 dolar itu nya mo tagale samua. Iya. Paling 7 dolar, 3 dolar itu kena isolated. Nah, nya mangarti tuh ini. Nya mangarti tuh. Nya mangarti. Nah, kalau nya mangarti for orang Manado yang tabingo-bingo, Bang Jil, segala macam, duduk bersama kong kita se ajar. Kita bukan da tidor-tidor kong tahu nih barang. Ya. Ada banyak hal yang kita pelajari. Itu semua masalah tricky soal margin, leverage, dan permainan perkalian. Seperti itu. Oke. Oke. Titik stop loss tolong tentukan di area sini ka, Bung. Sini ka, Bung. Iyo, ambe jo depe strong support, strong resistance yang ada di setipis tisu. Di entah karena mau ambe di sini, jadi kita, kiapa ini kopi ini sudah terlalu menghalangi. Kopi yang sama bikin enak, kopi yang sama menghalangi ini. Nah, garis horizontal. Dengan ngana boleh ambe di sini, atau ngana boleh ambe di sini. Nah, seperti biasa, kalau torang mo, nah ini kenapa ya? Yang ini dia, eh. Atau yang ini atau yang ini. Ya, seperti biasa, kalau torang mo ambe menentukan depe strong support become resistance, berarti torang ambe candle merah. Ya. Kalau torang mo ambe resistance, berarti candle ijo dong, nah, tentu. Mana ada candle biru, Bung, ya? Kalau biru E2L. Iya. Sapa ngoni pilih gubernur Sulut? Ah, jangan. Kiapa tiba-tiba ada kampanye di tengah-tengah tong pe konten? Kalau merah, Stephen Kando. Wah. Nah. Ijo bukan YSK ya? Ya. Aduh, sudah, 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 sudah. Oke, pokoknya ini, depe titik stop loss, entah ngana mo beking yang sini. Tentunya bagaimana? Kalau ngana pe stop loss jauh, ngana pe leverage kasih kecil. Kalau ngana pe stop loss dekat, berarti ngana pe leverage kasih besar. Nya mangarti lagi. Aduh. Karena pada saat ngana taruh seperti ini, ngana tak perlu ribet dengan ngana pe margin tagale. Ya, berarti ini cuma ambe tipis tapi leverage lumayan besar ya, Bung, kali 25 ya. Bebas. Bebas. Ngana pe titik TP yang agak jauh ngana beking. Nah, berarti ngana akan mengalami kehidupan trading di mana ini ta se babale jo, ini kan ngoni so lia to. Oke. Jadi kita se babale dulu pa depe, apa ya, master cam. Nah. To. Jadi ngoni akan mengalami konsep trading di mana low risk high gain. Bahkan ada titik so pernah lia, ada beberapa kali kita se capture to dalam anggota private, di private cuma. Pada saat dia so turun, ngoni se pindah ngoni pe stop loss di titik entry, jatuhnya zero risk. Nah, gitu jatuhnya. Zero risk bukan teroris ya. Iyo, mana ini? Aduh. Nih, se kacil sampe audio ini. Oke, siap. Siap. Jadi depe jatuhnya itu jadi zero risk. Zero risk, high gain. Seperti itu kalau ba trading. Memang ada potensi kena ngana pe risk, nggak apa-apa. Ya. Tapi kan berapa kali ngana kena risk dengan berapa kali ngana pe potensi untuk kena TP itu berbanding jauh. Betul. Begitu. Begitu. Oke lah, Bung, ya. Begitu. Sudah, sudah. Jangan cukup. Ngoni pikir kita pe 250 ribu jadi 250 juta cuma masalah clickbait atau bikin tipu orang. Oke, sudah. Sudah, sudah. Oke. Sudah, sudah. Pokoknya depe inti seperti itu saja. Torang kan so nda perlu mo closing, jangan lupa subscribe, nyalakan lonceng notifikasinya. Nggak usah, nggak usah. Itu semua nggak usah. Bebas dari ngoni. Cuma tunggu begini, untuk adik-adik yang hates pa torang dua, termasuk pa kita pribadi. Betul. Yang termasuk ngoni giba akang, "Oh, sapa so ini banyak bacot segala macam nih." Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Dek. Kak juga sering duduk dengan orang-orang besar yang di mana dorang dengar Kak pe kata-kata. Ya. Nah, kalau adik-adik ingin jadi orang besar sama dorang, duduk sama-sama, kong torang bacarita. Supaya adik pe ba trading itu jauh lebih bagus. Betul. Begitu, Bu. Nda ada keuntungan kok for Kak. Apa depe keuntungan? Nanda. Nyanda. Nanda, nyanda sama sekali. Nda suruh ngoni iko private com, nda usah. Ya. Nda usah, nda usah. Nda usah iko sama sekali. Duduk jo, kong torang bacarita, oke? Oke lah, see you on the next video. Bye-bye. Saya amat bersyukur sekali karena masuk di Bitcoin Project ya. Artinya bukan karena murahnya, Bang, ya, tapi niat Abang dan teman-teman. Yang selama ini ditonton di Bitcoin Coaching itu agak beda gitu dibanding yang lain kan, kebanyakan fokusnya ke trading, trading. Dari Bitcoin Coaching tuh benar-benar mengajarkan kita tuh mulai dari nol. Di tiap trade saya ambil satu banding dua. Di area di tiga dan empat di area ini. Happy bener karena saya disambut dengan baik di sini. Ya, tiba-tiba kebanting ke 40.000 kan. Nah, itu karena kalau menurut saya potensinya kalau apa dia berhasil nge-break area satu double bottom. Nah, ini kita dapat ininya nih. Double bottom. Jiwa muda semua nih. Keren-keren abang-abang semua sini.